Nyob zoo nawb, nyob zoo sawv daws nawb. Tuaj kuv coj peb ho mus ua si lawm, peb mus ua si saum lub roob siab siab puag saum nawb. Lub roob sau mas tuaj ntawm no saib saum tej zaum muaj 100 mev tej los 100 mev ntau zog tej thiab ntag os, deb tshaj na. Kuv coj peb mus saib na. Peb mus tau na, peb taug tus choj ntawd rau, tus ntaiv ntawd rau puag saum ub na, peb mus saib tau na. Mus kiag li no rau saum ntag na. No rau puag pem na, puag pem peb mus txog pem mus no, mus rau puag tom npoo roob puag tom no, mas nce puag tom no rau saum lawm. Coj peb mus na, deb tshaj na. No na, kuv nyuam qhuav nce tuaj txog qhov no xwb na, tiam sis mas siab tshaj li na. Txoj kev tuaj nrad tuaj na, kev tuaj nrad tuaj ces kuv muab kuv lub mas tau tso nrad ces kuv tuaj nrad tuaj txog qhov no xwb. Ces kuv yuav mus no tod, mus no tod, ces li mam nce tod rau saud na, ntshe tseem tshuav deb yam nrad tuaj no thiab na. Mus ntawm tus kwj ha no mus na, mus ntawm tus kwj lawv muab, lawv ua tso dej los no mus na. Nce ntawd rau pem, nce ntawd rau pem mas mus txog puag saud. Pliag kuv mus txog saud kuv mam ho thaij saud tuaj rau nej saib na yom. Rau qhov nce toj heev li, mus ces txog siav heev li na. Tseem tshuav deb tshaj no puag saud na, no saud ntshe tseem tshuav muaj li 50 mev thiab. Kuv tuaj tom qhov kev siab zog tod tuaj na. Mus sab tim no ces puav leej yog, tim no puav leej dej hiav txwv tag nrho du lug lawm. Lub tej no yog lawv tso tim no. Ntawm no ne, ntawm no muaj ob peb lub tuam txhab ua ke rau ntawm thaj no na. Ob peb lub tuam txhab loj kawg nyob no na. Rau ntawm no na, ntawm no txoj kev tsheb khiav na. No na, ntawm no los kuj yog lub tuam txhab na, lub tuam txhab loj tshaj plaws na. No na, lub tsev tid zoo nkauj tshaj plaws na. Peb ua hauj lwm kiag rau ntawm qhov ncho pa no hauv ntag na, lub tuam txhab no ntag na, peb ua hauj lwm hauv no ntag na. Tuam txhab no loj tshaj plaws rau tom no na. Loj thiab npaum ntawd ntag. Puag pem ub no ces yog ib lub nroog xwb ntag na, lub nroog dav li dav rau puag pem ub no na, puav leej yog Nyab Laj nyob tag nrho na. Lub tuam txhab loj tshaj plaws ntev tshaj plaws no puag pem ub no li na. Sawv daws saib na. Lub tuam txhab no loj tshaj plaws na, yog tib lub xwb na, tab sis ua ntau lub tsev tshaj plaws ntag na. Cov no, cov no yog cov dej uas dej qias lawm xwb na, tsis yog dej huv na, dej qias xwb na. Dej uas lawv ua hauj lwm hauv ces nws qias tshaj lawm xwb, lawv muab coj los lim rau ntawm no na, muab lim rau ntawm no. Lub tuam txhab loj yam no na. Tom no los kuj yog dej hiav txwv tag nrho du lug mus xwb na. Tej no puav leej dej hiav txwv du lug na. Li no xwb na, peb mus puag saum ub lawm. Tuaj txog no na, tuaj txog no tiam sis mus tsis laib rau saud na, tsis muaj kev mus li lawm. Tshuav deb puag saud lawm, tiam sis tsis muaj kev mus li lauj. Tsis muaj kev mus, nce tsis tau rau saud lawm. Puag tim no los dhau puag tod los tsis muaj kev mus li na. Kuv tuaj tom no tuaj, tuaj txog no xwb. Tom no tuaj ces mus tsis tau li, tsis muaj kev mus saum no, mus tsis laij na. Deb no puas sau thiab na, mus tsis laij lawm ces peb saib li no xwb, peb saib no xwb, peb saib no xwb ces mus tsis laij saum ces peb saib li no xwb na cov phooj ywg na, ces kuv yuav rov qab mus no nra xwb na, mus tsis laij no rau saum na. Saib no xwb os. Deb no puas hauv li na. Siab tshaj na. Siab tshaj na, kuv lub tsheb mos taus nyob puag tid na. Siab tshaj na. Tiam sis mus tsis tau saud, mus tsis tau rau saud, tsis muaj kev mus no saum na. Siab tshaj no puas saum thiab na. Tiam sis nrhiav tsis tau kev mus ces kuv mus tsis tau ces kuv rov qab xwb na cov phooj ywg na. Ces peb rov qab xwb na, tsis muaj kev mus na.